Жаңырдын бет açары. Аял бақыт. Сөзі Зинаида Есенованыкі. Обоны Сабыр Усуповтықы. Алған жарды өмір бойы сыйлай жүр. Алар жоқты қиыны болар ар бір күн. Аялының аял қызың келінің. Алач кече жашап жатқан үйіңді. Аял барда жазып бүткүс дастандар. Алам бататанын ай көл ичине. Мен сүйікті аламын бер адамым. Бір көлбөсүн кабак кашык ичине. Аял құтты ар бир үйдө туткасы. Аял сүйүп сенин алган ал жарың. Ошондуктан үйүңү жарык жашоң кең. Күндөп турат кайда барба жай жагың. Түнү сана тартканда аял. Өмүр бою түйшүк тартканда аял. Омал төкмөлү турмушуна чайып албай. Жан бүткөндүн жакшысы экен бул аял. Омал төкмөл турмушуна чайып албай. Жан бүткөндүн жакшысы экен бул аял.